Parlamentu Nasionál ratifika lei ba proposta de rezolusaun númeru 5 barra sesta, primeira alterasaun kona-ba subsídiu ba peska. Liuhusi reuniaun estraordinária kuarta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, ho nia delegasaun, Ministru Justisa Sérgio Hornai, hala'o diskusaun ba proposta lei númeru 5 barra sesta, primeira alterasaun husi Organizasaun Mundiál Komérsiu kona-ba subsídiu peska nian. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, apresia no agradese ba Parlamentu Nasionál ne'ebé servisu hamutuk ona ho governu hodi altera lei subsídiu peska nian. Tanba atu adere ba ASEAN, Timor-Leste presiza iha ninia produtu ne'ebé kualidade, liuliu evita peska ilegál sira iha tasi Timor. Mak ha'u atu hato'o dehan katak, sein apoiu ita-boot sira-ne'e, ha'u nu'udar xefe negosiadór ho ekipa labele hanesan. Labele hanesan ida. Entaun, ida-ne'e servisu ida mak ita-nia integradu, tenke apoiu entre órgaun soberania sira-ne'e hotu, i komponente hotu-hotu, sosiedade sivíl, órgaun soberania haat ne'e, liuliu haree husi lejizlasaun, Prezidente da Repúblika, to'o iha hotu-hotu, tenke fó, depois de adezaun, servisu lubuk ida mak tenke ita halo. To'o iha, ohin deputadu, distintu deputadu Joaquim hato'o, ne'e ha'u vista hela dehan katak obrigasaun, impostu, subsídiu. Ita-nia adezaun ne'e, ka ho ratifika ohin loron ba iha tratadu ida-ne'e, objetivu prinsipál mak ne'e, atu proteje ita-nia tasi. Nune'e mós atu proteje no evita peska ilegál sira. Tanba ne'e mak atu ratifika lei ida-ne'e dehan katak labele governu, labele fó subsídiu ba peska ilegál sira, ou kompañia ka atu indivíduu, ne'e proibidu. Ita ratifika ba ita mós tenke kumpre ita-nia akordu ne'ebé mak ita asina ou ratifika ohin hamutuk ho membru sira seluk. Agora, enkuantu tuir Ministru Justisa Sérgio Hornai, Timor-Leste presiza kria kondisaun ruma, liuliu iha rekizitu legál sira ne'ebé bele prevene atividade ilegál sira iha tasi laran. Timor-Leste nia devér maka presiza kria kondisoens, liuliu ba iha rekizitus legál sira ne'ebé para atu bele prevene atividades ilegál sira ne'ebé bele mosu. I halo mós atividades indústria sira ne'ebé tenke fó benefísiu ba iha interese ne'ebé tratadu ida-ne'e nia ezijénsia. Prontu, Timor-Leste atu halo saida ba iha oin, hanesan ohin Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru hatete tiha ona, katak ita reitera katak ida-ne'e traballu koletivu ida, ita tenke fó susesu ida-ne'e ba iha ne'ebá para atu bele fó benefísiu ida ke di'ak ba iha Timor-Leste, tantu iha hanoin sira polítika lejizlasaun ninian, tantu projetu lei no mós dekretu-lei sira, para atu bele fó kontinuidade ba iha tratadu ida-ne'e ninian. Ne'ebé, hanesan Ministru Justisa, ne'ebé iha estatutu ou iha orgánika Ministériu ninian mós hatete katak halo aliñasaun ba iha polítika públika Estadu ninian iha tratadu sira internasionál, atu bele fó kumprimentu ba iha tratadu internasionál sira ne'ebé Estadu ida-ne'e ratifika, i fó kontinuidade ba iha ajénsia internasionál para atu bele fó asisténsia ba iha Timor-Leste kuandu presiza. Ida-ne'e mak ha'u hakarak. Entretantu, Parlamentu Nasionál aprova rezolusaun refere ho votus a favór 57, kontra no abstensaun zero. Nune'e proposta ba rezolusaun númeru 5 barra sesta pasa ho unanimidade. Reportajen Belda Fátima, Televizaun Timor Post.